Bagada nga di pagbasuramat gayam. Hindi kita di basura na po. Bakla, yung separate mo ko mo. Sige nga lang, dala si Jay. Hindi kita makatabuan ng tatango na po. Ito, basurahan kita naman. Basura kita yun. Maladingitan ken nasakit ti Rikna, dagiti miyembro ti pamilya ti Pimusay a biktima ti COVID-19 virus. Aday to'y ket maysa nga apor, agtawen 42, maysa tricycle driver ken taga barangay 24, Santa Monica iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Takamin ket handa ani namnama a maitabon iti engineered sanitary landfill iti nasao a lugar. Sigon ti istorya ti kasinsin na napansimurot edita na itabon ket hana ani namnama nga asregayam ti pagbasuraan nyem idita kinalikaguman ti pamilya ti Pimusay anapan bimisita ti nakaitabunan na ket di jayda ana dismaya ken maladingitan daunay tangamin ket mismo met gayam a pagbasuraan ti nakaitabunan na. Idi na itawag ka dagiti kabagyak nga natay DJ kasinsin kon. Kaya tsak iti tinawagan da nga mapanmang kita. Ken mang saludsod na ano di proseso ti pan nakaitabon na. Yes, sir. So nga napanak idje batak kadije nga rabi imed lang nga dagos. Ket DJ di na magkud jay batak ospitalon iti makaammo kano kadeta nga sitwasyonon ti mangitabonon iti gobyerno ti LGU ti San Nicolason. Yes, sir. Kat idi napanak iti city health center da nadanon ko digiti NDRRMC jay nga agsagsagana da nga mapan mangala ka DJ bangkay ja kasinsing ko. Yes, sir. And then imbagak pa idja nga di lang mabalin sir nga ta nga maitabol na ton bigatan tatno maala iti kastamat ti pamilya na. Iti kahit da nga makita mat oras ang basit lang nga oras. Ket iti bilin iti nangat nga to ngem DJ NDRRMC kano ni Mayor ti San Nicolas. Nga imbaga na kano nga intawag ni Apo Mayor Kinyada. So nga nakasagana dan nga mapan mangala and then no rumor di bangkay na di batakon diretso kami IJNT pangitabunan din. Oh, okay. So mismo nga siga iti nang kuyog, sir. After nga na-release di bangkay IJ Batak Hospital, kinuyog mo sir nga na pan iti ili San Nicolas. Uwan, kinuyog ko hanggang naka JNT sanitary landfill nga kung kunada. Oo. Ka DJ nga min nga rabi jak nakita itilag aglawlaw di mismo nga sanitary landfill kasi nasipnget eh. Yes, sir. Iti lang makikita idja di lang abot nga nakatabunan na ket di nagkalyanda ken di kay di jalat nakita. Okay, sir. So nga ti dinamag ko ka DJ may isang frontliner no inutoy ti pagbasuraan da pelang idja idi ta jakaron mammo. Yes, sir. Ti sungbat na kinyak 100 meters away hanggang nakadito nakatabunan na. So nga iti panunot ko mo don adayo gayam. Kadidya pagbasuraan kuna da nga kasjay. So nga isumit ti imbagbagak kadagitoy kabagyak pamilya na. Nga ang kamadanagan kasi adayo mot kadidya nakatabunan na. Yes, sir. Pero tay napangkay tay bigat nga pasyaren di nakaitabunan na. Ket adad dyan nakaimatang na imatangan da. Nga adapela agas asok ti basura dyan mor uram. Okay, sir. Ket abay mo't gaya mon. Wen di nangitabunan da ka di kasinsin ko. Mga 10 meters makitang ti basuran. Basura. So nga ori sak ispeslet sak di anak makasao kinyada ta timpad pa damag ko kinyada kit napintas di lugar nga nakaipanan ni kasinsin ko. So nga nagsakit man tinakim ko nga kaslan diti imbagbagak ti kas jacket nagmadimot gayam wagan nakdiri ulitig ko nga mapantamam pasyaran basit pamisaan ni Apo Mayor mi dito sa Nicolas Tunumalem. Okay, sir. So nga ala inte kunana inte isak datay man pelat umana nga mangkita kuna jay ulitig ko
Doon napintas met la di lugar na nga nakaitabunan na ko na. So nga idi nakadanong kami jay sa bali jerik nadan napalaos unay DJ Rick nada mo ton nga madin. Madi jerik nada ta pagbasuraan mo ton. Kit uri sak mod nakakastan. Un DJ so nga DJ ti nakakaskas ang man nga ana ta di da maaklon DJ kasinsin ko ket adad jay Okay, yung sir, ti pamilyayo kadigita gundaway, after nga nasaksan no, after nga nakita yo gayam nga tinakay kabilang deti bangkay ket mismo nga ijay sanitary landfill iti Ilias San Nicolas. So ana iti sumarunong nga moves yu tatta, deti napagsaritaan yo iti pamilyayo sir. Adda kadi deti addang yo tapno diga second request iti biyan ti LGU San Nicolas nga maiyakar nga deti ket maipan iti mas decente nga pakitabonan sir. Actually, ti ag decision kadeta ket deti uncle ko ken hipag ko ja sawo din ay natay. Iti dawdawaten dalang kuma iti LGU iti San Nicolas. No mabalbalin lang kuma ket iyakar dalang DJ bangkay na jay iti na disdesente nga ana paginanaan na. Sigon ti ama ti Pimusay ket kalikagom da a maiyakar kuma iti mas napimpintas ken na desdesente apaka ito naman ti anak na Pimusay gapo iti COVID-19 virus. Nagnunomon ko. Oo. Iti ko mi pamilya mi ti jay mayalis ko ma. May transfer iti Campo Santo. Tay sumot ti kota di jay nakaitabunan na jay basuraan. Mismo ka basuraan. Tay na napang kami nga rote bigat pero mga agangot ti basura kung dati ngilaw ko pero mga kwa sa may sayang tanda. So tikas lang idaw dawat yu ti pamilyayo tata maiyakar iti mas na disdesente ko mga pakaitabonan na. Uwi na po. Oo. So ana itikas lang kalikagom yo request yo iti biyang ti gobyerno iti San Nicolas. Kahit mi lang request ti gobyerno ti San Nicolas DJ mayalis kumak DJ kwa napinpintas nga pagyanan na. Ori dito Campo Santo kumano damabalin ta ibagadang ang 10 feet di pakikali. Ori 10 feet di pakikali na basta Campo Santo. Campo Santo. Okay. Adan iti panakisarita yo iti biyang ti mayor iti Ili ti San Nicolas. No mabalinan ko kung asang batan dahil tata. Ko pampanunutan may pelang ti kahit may lang di jay aksyonan da ko mga mayalis. No mayalis ya agyaman kami. No ipanda Campo Santo to ore 10 feet di kaunag na basta mayalis si jay. Ala no DJ lang tikit daw makinapo mayor. Pinadasmet ti JCQ Online TV, timapan mga lakumati reaction ken komento. Dagiti masiknan iti LGU San Nicolas ni mawan tinadanon ti news team dagiti autorisado apagdamagan iti kadaytoy nga issue.